Awe ta un honor pa mi sigur pa nos conmemora den e caso aki 23 di october aña 1949, Partido Patriotico Arubano a worde funda e tempo ey door di e visionario señor Juan Enrique Rosquin Juancho, manera nos ta conocele den historia di Aruba. Un persona cu tabatin un vision grandi pa pais Aruba, un persona cu a separa su mes for di un partido cu e tabata a afilia na dje na momento cu e tabata sinti cu Aruba no tabata wordo respeta, no tabata wordo honra den e den e bataya cu e tempo ey tabata hiba pa libera e pais aki. Un persona cu awe nos ta recorde como esun cu a introduci e hotel, Caribbean Hotel akinan na Aruba, e tempo ey a wordo critica y awe ta e pilar economico di pais Aruba. E persona, nos por keda menciona hopi logronan cu tabatin e partido aki cu a introduci pensioen pa nos grandinan aki na Aruba, pensioen pa nos huerfanonan, etcetera, etcetera, douane, ke men ta un trayectoria hopi grandi di un partido durante 75 aña, manera mi a bisa cu mi no ke bay ni menciona tur e lidernan, pasobra bo ta haya bo naturalmente cu tabatin diferente epocanan, diferente lidernan cu a carga e partido aki, pero un partido cu den su gloria tabata goberna e pais aki pa 20 aña consecutivo, un partido cu a logra, e unico partido cu a logra 15 asiento den nos parlamento, den Staten di Aruba, ta duna bo un refleho di un partido naturalmente cu un trayectoria no solamente largo pero di exito, di programanan cu a wordo presenta recientemente of den e ultimo añanan. Que en paz descanse, señor Benny Nisbet, ta e persona cu a hinca PPA pa ultimo biaha den parlamento di Aruba. Despues di esaki nos tabatin otro lidernan cu tambe a asumi e responsabilidad pa por purba logra esaki. Y awe ta mi persona, manera mi a bisa un rato pasa, cu tin e honor pa por carga e partido aki. Un partido cu awe, na aña 2024, e mesun vision ey pa traha pa nos pensionadonan ta e topico principal cu nos ta carga, e bandera principal pa duna contenido bek na e vision cu tabata tin e tempo ey pa duna un bida husto y real na nos pensionadonan despues cu nan termina nan añanan di labor ariba nos isla. Pa duna bek na e pensionado ey nan remedinan, duna nan e servicio medico y duna nan e calidad di bida cu tanto nan merece. Awe nos mi tin e honor di tabata e minister cu a traha recientemente pa nos tin e prome hotel na San Nicolas, cu den e caso aki ta Secrets Hotel, ke men tin hopi motibo pa ami por bisa den e momentonan aki cu mi ta sinti naturalmente un elogio, bo a yama asina, sinti un manera mi a bisa un rato pasa hunto cu mi 15 coleganan cu nos tin un honor pa por ta carga e partido aki un biaha mas, pa por hib'é un biaha mas den añanan di gloria manera cu el a conoce den pasado, a base di topiconan cu tabata fundeshinan dje partido aki y cu tabata den e trayectoria dje partidonan aki, puntonan cu a significa un cambio grandi den e bida di cada un hende cu ta biba na Aruba. Den mi speech un rato pasa mi a bisa, den e simannan aki mi a conoce cu no tin un famia na Aruba cu no ta bisa mi cu sea nan mayornan, sea nan welonan, sea nan bisawelonan tabata hendenan cu tabata PPA raha, ta personanan cu tabata sostene e lucha aki y e ta mustra e grandesa dje partido aki. Y p'esei un rato pasa mi a bisa cu pa mi ta un honor pa por lidera e partido aki cu e mesun pensamento cu Juancho tabata tin e tempo ey, cada un dje lidernan cu a sigui despues di djele pa unifica e pueblo aki, no ta importa di unda ba bin, ba bin biba na Aruba, por ta forma parti di Aruba y pa nos fortalece Aruba, haci un Aruba fuerte un biaha mas, caminda cu division mester pasa pa pasado y e politica cu nos ta presenta ta un politica a base di vision, a base di plannan y naturalmente cu e experiencia cu mi persona por a gana durante mi periodo cu mi ta forma formalisa mi mes den parlamento y den gobierno como minister, cu bo sa cu Otmar ta cumpli, Otmar ta percura pa ora e promete un algo, e tin un compromiso pa e comunidad aki, nos ta percura pa den gobernacion nos cumpli cu esaki tambe.